banci sibeber ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami i bas jam keraben enda, o Tuhan, kekelengenNdu maler kempak kami kerina si pulung i bas ingan enda. Maka banci, o Bapa, jumpa alu mejuah-juah kami kerina. Tuhan Yesus, i bas paksa si kentisik enda, ate kami ngoge sada bagin i bas kataNdu. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina rikut ras isi ruangan enda. Tuhan si mereken gegeh, nandangi kekelengen kami, pigaris kami, segelahna i bas ia memberitaken kataNdu pe banci tole erterangna sinalsalndu i tengah-tengah kami. Tuhan Yesus, pengasupNdu dage kami kerina anak-anakNdu permata, lako megiken kataNdu enda segelah banci jadi pergegeh i bas kegeluhen kami. Enda pengkataken kami, Tuhan, teman-teman kami si langa seh i bas paksa enda pe, Tuhan, Kam si jaga kawal ia. PejumpakenNdu kami alu dem kejuah-juahen. Bujur Tuhan Yesus, ngendesken kami toto kami enda i bas sada gelar AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Sipujilah Tuhan, enda kita bas Kitab Ende-endenta nomor 399. Enda kari siendeken ayat sada saja. Mari surang puji wari si sendah. Sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si erkuasa, Bapa si dem alu perkuah ate, Bapa si enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami seh i bas paksa enda Tuhan, iterusken kami kerna PA Permata kami. Abina pe situasi bangsa ras negara kami, situasi kami, e mekap masa-masa pandemik, tapi enda labo ngkurangi semangat kami guna tetap ersembah man bandu sebagai anak-anak Permata Tuhan. I bas kami ndalani wari-wari kami, tuhu-tuhu melala kal tantangen kami, tuhu-tuhu melala kal godaan-godaan si banci mbabai kami terjerumus ku bas hal-hal si la ngena atendu. E maka Tuhan, i bas semangat kami enda, Kata Tuhan, ate kami jadi palas kami, guna kami banci menjadi permata si luar biasa. E maka Tuhan, ngerana Kam man kami enda kerina anak-anakNdu Permata, enggo ersikap kami Tuhan, enggo siap pusuh kiniteken kami guna iisi alu KataNdu. Ngerana Kam man kami enda kerina, erkelang-kelangken kemahenNdu. Kepentaren si rehna i bas Kam, enda si mereken pengertin man kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, ertoto kami, ngataken bujur kami, ibenaken kami kerna renungen kami. Amin. Teman-teman Permata sekalian, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan renungenta, ibuat i bas padan si ndekah, e mekap Kitab Kejadin 19, ayat 1 seh 29. Mari ras-ras kita mperdiateken kerna pustakata, kami erbahan sorana jenda nari. Kejadin 19 ayat 1 seh 29, bagenda kerna Kata Dibata. Dosa kuta Sodom. Kenca ben wari seh me malekat si dua ndai i Sodom. Paksa e, si Lut sangana kundul i pintu gerbang kuta. Kenca idahna ia duana, minter keke Lut ngalo-ngalosa. Nembah ia i lebe-lebe kalak ndai janah nina, "O Tuan, mari ku rumahku kita lebe. Bere maka banci kam kulayani, banci iburihindu nahendu, janah i jenda kita erberngi. Pagi lampas erpagi-pagi banci kam medak, jenari nerusken perdalanenndu." Tapi nina kalak ndai njabapsa, "Bujur, i kesain enda me kami erberngi." Erkiteken lalap meseksek pemindon Lut man bana, duana ras ia ku rumah. Isuruh Lut suruh-suruhenna nasakken roti, janah isikapkenna pangan si ntabeh man temu e. Kenca enggo sikap kerina, man me kalak enda. Ope denga temu e ndai lawes medem, dilaki anak kuta Sodom reh ngkeleweti rumah e. Kerina dilaki si lit i bas kuta e, subuk nguda ntah metua, reh ku je. Ilebuhkenna jelma si nterem ndai, Lut nina, "I ja kalak si reh erberngi ku rumahndu enda ndai? Baba ndarat man kami." Ilakoken dilaki anak kuta Sodom atena man kalak ndai bali ras man diberu. Ndarat Lut, tapi minter ipintukenna pintun arah pudina. Nina, "O teman, mindo kal aku man bandu, ola ibahanndu perbahanen si jahat e. Bagenda sajalah, ma idahndu lit dua kalak anakku si nguda-nguda denga. Banci kubaba ia duana ndarat man bandu. Kuga atendu ibahanndu bage, tapi kalak enda ola ugapa pe ban. Temueku ia, e maka arus kujaga maka la kena kai pe ia." Tapi nina jelma si nterem, "Ola ko je. La pe kalak tandang-tandang ia. Ia pe kalak tandang-tandang nge, ngajari ka atena. Jahaten kari ibahan kami man bam, asang man kalak si dua e. Ioncemkenna si Lut, ideherina pintun, ipecahkenna atena. Tapi minter irintak si dua kalak ndai si Lut mulihken ku bas rumah. Jenari itutupna pintun. Kenca bage, ipepentangkenna kerina mata dilaki i darat ndai, e maka lanai idahna i ja pintun. Nina temue si dua kalak ndai man Lut, "Adi lit denga i jenda anakndu dilaki ntah anakndu diberu, kelandu ntah sima-simandu si deban, babalah ia ndarat i jenda nari, sebab ikernepken kami ate kami kuta enda. Pengadun si mesangat kerna anak kuta enda enggo seh man Tuhan, janah kami me isuruhNa ngkernepken kuta Sodom enda." E maka lawes Lut njumpai dua kalak calon kelana nina, "Pedas-pedas kam ndarat i bas ingan enda nari, sebab ikernepken Tuhan atena kuta enda." Tapi iakap kalak ndai Lut erguro-guro saja. Nandangi siang erpagi-pagi, duana malekat ndai ngiahken Lut, gelah pedas-pedas berkat, nina, "Pedaskenlah lawes ras ndeharandu ras dua anakndu si diberu e, gelah ola kam mate tupung kuta enda ikernepken." Lenga tetap ukur Lut, tapi mekuah ate Tuhan man Lut. Erkiteken si e, temuena si dua ndai negu ia ras ndeharana, bage pe duana anakna ndai ndarat i bas kuta e nari. Kenca bage nina sekalak malekat e, "Kiamken, kelini kesahndu. Ola nulih ku pudi, dingen ola ngadi i berna. Kiamken ku das uruk-uruk, gelah ola kam mate." Erjabap Lut nina, "O Tuan, ola min kami suruhndu kiam ku datas uruk-uruk. Tuhu enggo isampatindu kal aku, janah enggo ikelinindu kesahku. Tapi uruk-uruk ah ndauh kal. Itunduk cilaka e me aku, jenari mate aku ope seh i jah. Ma idahndu kin kuta si kitik ah? La ndauhsa. Pelepas min aku kiam ku jah gelah terkelin aku." Erjabap malekat e nina, "Labo dalih. Kuta si kitik ah la kukernepken. Pedas dage kiamken, sebab lenga banci kubahan kai pe adi lenga kam seh i jah." Erkiteken ikataken Lut kuta e kitik, e maka ibahanna gelarna Soar. Matawari enggo pultak sanga Lut seh i Soar. Rempet idabuhken Tuhan udan kertah ras api ku kuta Sodom ras Gomora. Radas kernep ibahanna kuta e, berneh-bernehna kerina, penduduk ras kasa kai si turah i bas taneh e. Tapi ndehara Lut nulih ku pudi, e maka salih ia jadi binangun sira. Lampas pepaginna, lawes Abraham pedas-pedas ku inganna tedis i lebe-lebe Tuhan nterbi. Itatapna kempak kuta Sodom ras Gomora, bage pe kempak berneh-berneh e kerina, janah idahna cimber i bas taneh e nari bali ras cimber api si bas ginuhur si gara nari. Tapi sanga Dibata ngkernepken kuta-kuta si lit i bas baluren e, e me ingan Lut, iinget Dibata si Abraham, e maka ipulahina Lut i je nari gelah selamat. Ia, terjeng jenda pengogen kata Dibata, janah banci ka kari sibandingken ia ku bas Kejadin 1 ayat 27 seh 28, bage pe Imamat 18 ayat 22. Permata si nikelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas minggu enda, kebaktin PA Permatata, temana yaitu, "Kau Begitu Sempurna." Kau begitu sempurna. Mari sikataken man sebelahta, teman-temanta, aminna pe jarak 1 meter ya, karena situasi pandemik. Kau begitu sempurna. Iya. Kekelengen Tuhan, mengapa manusia, engkai makana kita manusia merupakan adalah ciptaan Dibata si sangat-sangat sempurna. Mengapa manusia adalah ciptaan Allah yang sangat sempurna? Kejadian 1 ayat 27, Imago Dei, yaitu serupa, seturut, segambar dengan Dia. Dia i jenda adalah Dibata. Allah sebagai Sang Pencipta. Mengapa harus segambar dengan Allah? Sebab manusia, kita ibereken tanggung jawab guna njagai. Ertina, kita sebagai perpanjangan tangan Dibata guna njagai, njagai kerina tinepa Dibata. Oleh karena semua ciptaan itu baik, kerina si itepa Dibata i bas doni enda tuhu-tuhu mehuli. E maka, si menjaga harus ka nge sempurna. Adi la sempurna, labo banci tek Dibata mereken tanggung jawab e man manusia. Mari kita katakan sekali lagi man teman-temanta kerina, man sebelahta, sikataken, "Karena engkau adalah Imago Dei. Karena engkau adalah Imago Dei. Karena engkau adalah gambaran Allah. Karena engkau adalah rupa Allah. Karena kita adalah Imago Dei." Itu makanya kita begitu sempurna. Manusia spesial sebab diciptakan dengan dua hal. Si pertama, Imago Dei ndai, segambar dengan Allah. Si peduaken, selain dengan firman, selain dari sabda, kata-kata, ucapan i bas Dibata nari, kai si ibahan Dibata? Dibata labo hanya sekedar berfirman, tetapi tanNa ikut membentuk manusia. Berarti Dibata langsung membentuk kita sebagai manusia. E maka sangat-sangat sempurna. Selain Tuhan menciptakan manusia dengan firman, manusia diciptakan langsung oleh Allah dengan tangan-Nya sendiri. Enda banci kari sibuka ka Pustakata, Kejadian 2 ayat 7. Lalu menghembuskan nafasnya. E maka manusia sempurna memiliki telu hal ka: tubuh, jiwa, dan roh. Tubuh itu yang dibentuk oleh Allah dengan tangan-Nya sendiri. Enda fana, akan kembali kepada tanah. Jiwa. Perbahan kita adalah Imago Dei, itulah jiwa kita, segambar dengan Allah. Karakterta, sifatta, biakta, itulah jiwa kita sebagai kalak si tek, terkhususnya Permata. Si peteluken roh. I bas tubuhta enda ada nafas Tuhan. Sebab kenca ibentukna manusia, e maka Tuhan memberikan nafasnya sehingga kita bisa hidup. Tubuh, jiwa, dan roh. E maka tuhu-tuhu kita enda tinepa Dibata si sangat-sangat sempurna. Teman-teman Permata kerina, Dibata njadiken kita dilaki ras diberu, laki-laki dan perempuan, supaya mereka bisa beranak cucu, supaya mereka bisa bertambah banyak, menguasai bumi. Dua jenis manusia yang sempurna atas izin Dibata akan menghasilkan, akan memberikan manusia yang sempurna juga. Inilah pasangan yang sepadan. Pasangan yang cocok, sebab dari situlah jalan Dibata mereken pasu-pasu man banta. Kekelengen Tuhan, terjadi penyimpangan-penyimpangan dalam mempraktekkan kehidupan. Lit penyimpangan-penyimpangan i je, di mana kita kurang mampu mempertahankan diri kita sebagai bait suci Tuhan. Berbicara mengenai LGBT, kuakap adina kerna LGBT, kerina kita enda enggo rusur sibegi. Bahkan IT enda enggo banci jadi alatta guna kita erlajar, mengenal, mengartikan kerna LGBT. Ya, L-nya yaitu lesbian, G-nya yaitu gay, B-nya yaitu biseksual, T-nya transgender. Kai kah enda? Lesbi, ini perempuan dengan perempuan. Gay, laki-laki dengan laki-laki. Biseksual. Biseksual adalah individu yang mendapat kenikmatan hubungan emosional dan seksual dengan pria dan wanita. Transgender merupakan ketidaksamaan identitas gender seseorang terhadap jenis kelamin yang ditunjuk kepada dirinya. Seseorang yang transgender dapat mengidentifikasikan dirinya sebagai seorang heteroseksual, homoseksual, biseksual, maupun aseksual. Kekelengen Tuhan. Mengapa engkai maka lit LGBT bas doni enda? Padahal ndai Dibata njadiken dilaki ras diberu, laki-laki dan perempuan. Mengapa ada LGBT i bas doni enda? Mari sinen ku bas para ahli si membahas kerna LGBT enda. Menurut seorang psikoanalisis, lulusan dari National Psychological Association for Psychoanalysis, Amerika Serikat nari, si gelarna adalah Alan Shuttleworth. Penyebab LGBT lit piga-piga faktor. Si pertama ikatakenna faktor biologis, yaitu kromosom X. Enda kita kembali ku bas pelajarenta waktu kita SD, SMP, SMA, e maka pelajaran biologi. Kromosom X yang diturunkan ibunya membawa keragaman gen, sehingga membuat seseorang menjadi mengalami kelainan. Ya, situhuna enda gelarna kelainan, kelainan emosi seksual. Genetik dan hormon lit i je terjadi perubahan, perubahan hormon sehingga mempengaruhi otak, mempengaruhi otak anak menjadi mengalami kelainan emosi seks bagi ia. Si peduaken faktornya yaitu faktor pergaulan dan faktor salah asuh, mulai kin kitik-kitik nari. Contohna, salah pergaulan. Bergaul kita dengan orang-orang LGBT. Atau pe mungkin kita sebagai korban pelecehan seksual. Atau kurang mendapat perhatian dari keluarga. Maka kita mencari tempat untuk bisa menuangkan isi hati. Kemudian salah asuh. Salah asuh misalna dilaki anakta ndai, tapi diperlakukan oleh orang tua seperti seorang perempuan, wanita. Mungkin dilatarbelakangi orang tua mengharapkan anak perempuan. Seterusna ka, orang tua salah asuh. Contohna, tabu untuk menyampaikan, tabu untuk memberitahukan, kai kin e seksualitas, kai kin e, iya, alat kelamin misalnya. Merasa tabu, terlebih ka kita sebagai kalak Karo, itu kita anggap adalah hal yang tabu. Kai akibatna? Anak-anakta, agi-agita, ade-adekta, dia berusaha untuk mencari pengetahuannya sendiri, dengan kemampuannya sendiri, dengan berbagai cara. E maka kai si idatna, ianggapna e adalah hal yang benar. Ya, jadi banci sikataken, arah penelitian enda ndai, maka LGBT enda bukan penyakit. Ya, labo penyakit. Tapi adi sumberna, faktorna secara biologis, enda la banci itampari. La banci itampari. Tapi adina faktor pergaulan atau pe faktor salah asuh, salah didik i bas orang tua nari, e banci sirubah, banci sisembuhken. Mungkin saja dengan cara kita baba ia, kita mengatur, ntah pe kita memberikan pola pikir dengan cara terapi psikologi. Fisikalna si terapi, cara berpikirna si terapi, pola pikirna si sedekah enda si salah, e banci si terapi. Ya, kekelengen Tuhan, enda me ia kerna LGBT. Kelainan-kelainan pada emosional seksual. Oleh karena perubahan genetik, itu tidak bisa disembuhkan, tapi oleh karena salah asuh atau salah pergaulan, enda banci kita perbaiki. Sebagai Permata, kita banci nampati teman-temanta. Apakah yang salah di sini? Ya. Kai si salah i jenda? Si salah labo kalakna, orangnya. Tapi apakah yang salah? Ya. Ketika terjadi kesalahan, maka itulah yang dikatakan LGBT. Itulah yang dikatakan LGBT. Apakah yang salah? Perilakunya yang salah. Perilaku orang yang mengalami kelainan emosional seksual, perilakunya yang menyimpang, itulah yang salah. Ya, itulah yang salah. Kekelengen Tuhan, i bas Imamat 18 ayat 22. Jangan engkau tidur dengan laki-laki secara orang bersetubuh dengan perempuan. Karena itu suatu kekejian. E maka praktekna nge si salah e. Tingkah lakuna nge e si menyimpang. Perilaku-perilaku enda me si menyimpang. Teman-teman Permata, bahan renungen PA Permatata minggu enda, Kejadin 19 ayat 1 seh 29. E mekap tentang kuta Sodom ras Gomora. Praktek-praktek kekejian si ilakoken kalak Sodom ras Gomora, itambah ka minum minuman yang memabukkan, berpesta pora. Enda merbahanca lanai lit kata mela, melanggar perentah si rehna i bas Dibata. Adi enggo lit i je minum-minuman yang memabukkan, banci sibayangken, adi enggo melala kal si inem, otakta enda pe lanai banci pinter. Terlebih ka kebiasaan si terjadi i bas kota Sodom ras Gomora. Tambah ka minum-minuman yang memabukkan. E tuhu-tuhu menjadi perilaku-perilaku si sangat-sangat menyimpang i bas Dibata. E maka, murka Allah disampaikan Tuhan man kuta Sodom ras Gomora. Dua kalak reh ku kuta e sebagai utusen Dibata, yaitu malaikat Tuhan. Utusen Dibata enda reh ia ndahi keluarga Lut. Reh ia ndahi keluarga Lut, e maka ipesehna kai ate Dibata terjadi ku tengah-tengah kuta Sodom ras Gomora. Sebab kai si terjadi i bas kuta e enggo seh ku Tuhan. Enggo ibegi Dibata kai si terjadi. E maka ikernepkenna atena. Murka Allah terjadi sebab lanai lit i je 10 kalak. Lanai lit i je 10 kalak si benar dingen tek man Dibata. Banci kari sioge ka ia i bas ayat-ayat sebelumna, pasal sebelumna, sebelum dua malaikat Dibata seh ia ku kota Sodom ras Gomora, jumpa lebe ia ras Abraham. Ertoto Abraham, berdoa syafaat Abraham man Dibata, sebab ikataken dua malaikat enda ndai, enggo seh man Tuhan uga melketna perilaku tingkah laku kuta Sodom ras Gomora. E maka i bas Abraham peseh syafaatna man Dibata gelah ula ipeseh Dibata murkana man kuta Sodom ras Gomora. Berdialog i je Abraham ras Dibata. Janah pemindon Abraham si terakhir kerna 10 kalak lah gia. Bicara 10 kalak, lit kalak si tek, lit kalak si benar i je. Apakah tetap isehndu, ipesehndu murkandu man kuta Sodom ras Gomora? Lang, nina Dibata. Kekelengen Tuhan, murka Dibata seh man kuta Sodom ras Gomora, sebab la lit i je 10 kalak si tek man Dibata. Dan mengapa pun Allah memberikan kesempatan man Lut, man diberu Lut, bage pe man dua kalak anakna si diberu enda ndai, yaitu oleh karena Allah melihat kesetiaan, oleh karena Allah melihat uga Abraham sebagai kalak si tek, ertoto ia man Dibata. Allah menunggangbalikkan kota Sodom dengan menurunkan belerang, menurunkan api dari langit. Lut ikut tertanam oleh kota tersebut, walau akhirna Tuhan mengeluarkan Lut dari tempatnya ditunggangbalikan oleh Tuhan. Sebab Abraham tek man Dibata, sebab Dibata mengingat Abraham. Tapi ndehara Lut menjadi binangun sira, menjadi tiang garam. Sebab ndakai? Inenna ka ku belakang. Inenna ka kuta Sodom ras Gomora si enggo kernep ibahan Dibata. E maka ia jadi binangun sira. Tading me Lut ras dua kalak anakna diberu. Kiam ia ku bas sada ingan, i bas sada pegunungen lit i je gua. Enda kari banci ka sibaca ayat berikutna. I je Lut ras dua kalak anakna si nguda-nguda enda ndai tading. Teman-teman Permata, Allah melarang melakukan penyimpangan perilaku daripada kelainan emosional seksual atau pe LGBT. Walau pe dengan alasan-alasan kai saja. 1 Korintus 6 ayat 19. Tubuh kita adalah bait Allah yang kudus. Karena kita adalah imago Dei, gambaran Allah sendiri. Ndaratlah kita, keluarlah kita, sitadingken perilaku-perilaku penyimpangan si la ngena ate Dibata. Lawes kita ndauh bas ingan e nari, ula nen ku pudi bagi ndehara Lut. Adi enggo sieteh maka e adalah merupakan ancamen, erbahanca kita ndatken cilaka, malapetaka, enggo ibereken perentah malaikat Dibata, ula nen ku pudi. Tapi enda me ia, kita sebagai manusia selalu merasa penasaran. Kai si terjadi nandangi kuta Sodom ras Gomora ate ndehara Lut? E maka inenna ka ku belakang. Jadi me ia binangun sira. Sebagai Permata mungkin rusur kita merasa penasaran, pengen tahu, aminna pe e adalah dilarang. Me wajar nge malapetaka reh man banta. Me wajar nge si la bagi ngena ateta terjadi man banta. Jangan terjerumus lagi karena Tuhan akan menghukum kita. Kekelengen Tuhan. Sentabi mungkin lit di antara kita si melakukan penyimpangan-penyimpangan. Ingetlah, maka Dibata menjadikan kita sempurna. Bersyukurlah dengan apa yang dianugerahkan Tuhan kepada kita. Sipakailah kerina pemere Dibata, anugerah Tuhan, alu mehuli, alu benar. Ula kita merasa bahwa kita tidak berharga di mata Tuhan oleh karena kekurangan-kekurangan, oleh karena keterbatasan-keterbatasan. Yang tidak berharga itu adalah ketika kita merusak ciptaan Tuhan. Yang tidak berharga itu adalah ketika kita mengikuti, membiarkan tubuh kita dinikmati oleh dunia. Itulah yang tidak berharga di hadapan Tuhan. Yakin kita, maka kita sebagai Permata, generasi penerus bangsa dan negara, gereja, keluarga, kita adalah permata yang selalu berjalan di dalam Tuhan. Maka kita tetap menjadi ciptaan Tuhan yang paling sempurna. Sebagai keluarga Kristen, kekelengen Tuhan, mari kita mencontoh kai si bahan Abraham. Kai si bahan Abraham? Iman Abraham menyelamatkan keluarga. Kejadian 19 ayat 29. Yaitu Allah mengingat Abraham yang menunjukkan kepeduliannya, berdoa syafaat agar Allah tidak menyampaikan murka-Nya. Wari enda, wari enda, teman-teman kerina Permata. Hari ini Tuhan datang kepada kita, Permata, gelahna kita pe punya rasa peduli nandangi kerina sekelewetta. Kita juga merasa bahwa mereka adalah sahabat kita. Mereka adalah keluarga kita. Mereka adalah teman kita. Mereka adalah ciptaan Tuhan yang sempurna juga. Maka kita pun punya tanggung jawab untuk menolong mereka. Setidaknya berdoa syafaat. Berdoa sitotoken temanta ndai. Kekelengen Tuhan. Si ilarang Dibata adalah perilaku LGBT-nya. Sementara pelakunya adalah keluarga kita. Maka sepatutnya kita membantu teman-teman kita yang memiliki kelainan emosional seksualitas. Gelahna ia pe percaya diri. Gelahna ia pe la tetap terjerumus ku bas kegeluhen-kegeluhenna. Tidak terlalu lama terjerumus. Bangkit ka ia, karena kita menghargai mereka. Dan dia pun mampu mengatakan kepada dirinya sendiri, "Aku adalah ciptaan Tuhan yang sempurna." Ngasup ia ngatakenca bage, sebabna kai? Kita sebagai Permata, anak-anak Tuhan, kita memberikan dukungan, kita memberikan semangat man teman-temanta pe. Mungkin si lit i bas sekelewetta si melakukan penyimpangan-penyimpangan perilaku LGBT enda. Mengapa LGBT semakin berkembang dan selalu menjadi perdebatan? Hanya sebagian kecil, hanya sebagian kecil mereka yang sanggup hidup di tengah-tengah kelainannya. Hanya sebagian kecil. Tapi lebih banyak mereka merasa tertekan, merasa dikucilkan. Dan situhuna secara psikologi mereka merasa stres. Timbul stres sebabna kai? Mereka tertekan, mereka dikucilkan, tidak ada tempat. E maka kekelengen Tuhan, teman-temanta enda ndai kerina yang merasa tidak punya tempat dan akhirnya mereka selalu merasa nyaman dengan perilaku sebelumnya, LGBT, enda genduari kita sebagai Permata, pelaku LGBT adalah ciptaan Tuhan. Kita bukan kompromi dengan dosa, tapi karena Allah mengasihi kita dan mengajarkan kita mengasihi sesama manusia. Lukas 5 ayat 31 seh 32. Dengan begitu, orang yang telah terjerumus ke dalam perilaku LGBT merasa diterima dan dihargai. Mereka mau terbuka, dan kita bisa membantu mereka lepas dari dosa perilaku LGBT. Kekelengen Tuhan, mari kita memberikan waktu kita, kita memberikan hati kita untuk lebih menyikapi LGBT enda, supaya kita sebagai Permata ernanam nandangi kerina jelma si nterem. Merasa kerina tinepa Dibata sempurna. Kekelengen Tuhan, enda me ia kata Dibata si seh man banta, jadi perenungen kal man banta, gelahna banci Permata menjadi teladan man kalak si deban. Terpuji gelar Tuhan, selamat menerima teman-temanta si mempunyai kelainan emosional seksualitasna. Kita membawa mereka, kita mendoakan mereka, supaya mereka bisa keluar dari tingkah laku, perilaku yang menyimpang i bas kata Dibata. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu, Tuhan. Malem ate kami, meriah ukur kami. Kami adalah tinepandu si sangat-sangat sempurna. I bas kekurangen-kekurangen kami sebagai manusia, mungkin i bas faktor biologis, bage pe akibat dari pergaulan kami si salah. Iajarindu kami, Tuhan, maka Kam tuhu-tuhu erkeleng ate man kerina manusia. Arah renungen kami enda, Tuhan, iajarindu kami, gelahna banci pe kami enda sebagai anak-anakndu Permata mereken diri kami menjadi teladan, menjadi usihen bagi Abraham, bagi dua malaikat si utusndu, guna mereken keselamaten man kerina keluarga kami. Terlebih, Tuhan, man senina turang kami si mungkin berperilaku sebagai LGBT. Sampatindu kami, Tuhan, pegegehindu kerina kami anak-anakndu Permata. Sampatindu pe, Tuhan, bukakenndu pusuh perukuren kiniteken teman-teman kami, teman-teman kami manusia si enggo terjerumus ku bas perilaku LGBT. Gelahna banci, Tuhan, ras-ras kami enda menjadi anak-anak Tuhan si tetap berjalan i bas terang katandu. Endam pertoton kami, Bapa, katandu si enggo begiken kami, dalanken kami alu penemani pengarak-ngarak Kesah Si Badia. Ertoto kami man bandu, arah Anakndu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Guna seh kita i bas persembahenta, pas kita ngumpulken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 445. Mari kita ras berdoa syafaat, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si erkuasa Kam, i doni, i Surga. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas keriahen ukur kami banci ilaksanaken kami PA Permata. I bas wari enda, Tuhan, pasu-pasuNdu kataNdu si enggo begiken kami. Enda jadi tanggung jawab kami nandangi kerina kami anak-anakNdu Permata. Bage pe ngataken bujur kami man baNdu. Persembahen si enggo pepulung kami. Meriah ukur kami, Tuhan, i bas kami mereken pengataken bujur kami enda man baNdu. AlokenNdu enda jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu, Tuhan. Si tading i bas kami, Tuhan si masu-masu. Pasu-pasuNdu kerina kami, anak-anakNdu Permata. Pasu-pasuNdu kami si enggo erdahin, si enggo lit pendahin kami, si enggo iberekenNdu man kami sebagai tanggung jawab kami. Kam si mereken kepentaren man kami, i bas kami ndahiken kerina dahin-dahin kami. Bage pe Tuhan, mungkin lit kami si sangana sekolah, kuliah. Enda pe Tuhan, kami, Kam tetap si mereken kepentaren man kerina teman-teman kami Permata enda, si sangana sekolah ntah pe kuliah. Gelah arah kuliah, arah sekolahna enda Tuhan, idatken kami kepentaren, idatken kami pemeteh. Bage pe Bapa, ertoto kami, kerna kerina permataNdu i belang-belang doni enda, terkhusus pe Tuhan, Permata GBKP. Banci kami Bapa jadi permata teladan, usihen, contoh man kalak si deban. SampatiNdu kami, ngasup kami jadi permata si ngena ateNdu. Rudang-rudang gereja. Bage pe Tuhan, ertoto kami i jenda kerna kerina kepengurusen Permata, baik tingkat moderamen, baik tingkat klasis, bage pe runggun. Tuhan si masu-masu kerina kepengurusen Permata enda. Tambah-tambah rusur semangatna, tambah-tambah rusur keriahen ukurna, tanggung jawabna i bas ia menjadi kepengurusen Permata. Terlebih Tuhan, pengurus Permata Klasis Barus Sibayak enda, i bas ia enggo ndahiken tugasna ras tanggung jawabna. Tuhan, Kam si nambah-nambahi kesehaten man bana, Kam tetap si mereken kejuah-juahen man bana. Keriahen ukur i bas ngelai Kam, Tuhan, erkelang-kelangken kerina permataNdu. Berelah tetap ersada arih pengurus Permata enda. Tetap ia saling mendukung, saling menopang, saling mendoakan sada ras si debanna. Gelah tetap Tuhan, tanggung jawabna enda sebagai pengurus Permata idahikenna alu mehuli. Bage pe Bapa, kerina teman-teman kami Permata, terkhususna i bas runggun kami enda. Tuhan si masu-masu kerina permataNdu, gelahna kami tetap ngasup ncidahken permata si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna bangsa ras negara kami, Tuhan, i bas situasi virus corona enda erbahanca melala dampak si terjadi man kami. Tek kami, Tuhan, kerina enda i teruh kuasaNdu. SampatiNdu kerina kami, bangsa ras negara kami enda, masyarakat Indonesia. Pentar kami, Tuhan, mengikuti peraturan protokol COVID, gelahna virus corona enda banci ngadi. Kerina kegeluhen kami banci kembali normal bagi biasana. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, aktivitas kerina anak-anakNdu Permata i japa pe kami ringan, Tuhan si masu-masu. Malem ate kami, meriah ukur kami, Tuhan. Endesken kami persembahen kami enda, endesken kami pertoton syafaat kami enda, itotoken kami kerina permataNdu, Tuhan, ku bas tanNdu saja. Tek kami, kiniteken kami, erbahanca kai si itotoken kami enda, isehkenNdu man kami. Enda pertoton kami, endesken kami man baNdu, Tuhan, erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Seh kita ku bas diskusi ari. Teman-teman Permata, seh kita ku bas diskusinta. Lit dua i jenda. Iogeken kami man banta kerina. Si pertama, berdasarkan nats Alkitab yang menjadi renungan, bagaimana pengertian Permata GBKP tentang LGBT? Kekelengen Tuhan, berdasarken nats Alkitab, nats renungenta, maka semua ciptaan Tuhan adalah sempurna. Allah mengasihi semua manusia. Maka Permata juga harus mengasihi sesama manusia. Walaupun ada kekurangannya, walaupun ada kelebihannya. Sebagai Permata, kita harus mengasihi semua manusia. Tapi Dibata ciga kal atena. Allah sangat membenci perilaku yang melanggar firman Tuhan. E maka, pengertin kita sebagai Permata kerna LGBT enda salah. Perilakunya yang salah, tapi pelakunya mari enda menjadi tanggung jawabta, enda menjadi tugasta kita sebagai Permata. Jangan kita kucilkan, jangan kita kesampingkan, tapi mari kita tetap mensupportnya, tetap mendukung ia, sitotoken, sitotoken, gelahna ia banci mengontrol emosi seksualnya. Dan dia bisa keluar dari keterpenjaraannya dengan perbuatan-perbuatan, perilaku-perilaku LGBT. Sipeduaken, apa yang harus dilakukan Permata GBKP supaya tidak terpikat dan terjerumus ke dalam perilaku LGBT? Dan bagaimana upaya Permata GBKP untuk menolong sesama yang telah terjerumus ke dalam perilaku LGBT? Si pertama lebe, kekelengen Tuhan, kita sebagai Permata harus punya wawasan, pengetahuan, pengertin kerna LGBT. Sipeduaken, perban enggo sieteh, enggo sidat pengertin, enggo sidat kai e LGBT, otomatis sebagai Permata kita juga tahu bergaul. Maka pergaulan kita adalah pergaulan yang baik. Sipeteluken, mampu memberikan teladan yang baik. Mampu memberikan teladan yang baik. Sipeempatken, memberikan motivasi untuk kembali kepada kehidupannya yang normal. Memberikan motivasi, memberikan semangat memberikan dukungan, dorongan, pemahaman, terlebih kita menjadi misi Allah guna menyampaikan bahwa dia sempurna di mata Tuhan, bahwa dia begitu dikasihi oleh Tuhan. Dengan semangat yang kita berikan, dengan dorongan yang kita berikan, dengan motivasi yang kita berikan, dan juga dukungan doa, maka yakinlah, teman-teman Permata sekalian, kita bisa menjadi saluran berkat man teman-temanta yang telah terjerumus ke dalam LGBT. Mereka menemukan jati dirinya, mereka bisa mengenal dirinya sendiri adalah ciptaan Tuhan yang sangat sempurna, maka dia pun akan kembali untuk mengkoreksi, untuk melihat, menilai, dan mau melakukan yang baik di hadapan Tuhan. Terlebih, tidak lagi melihat ke belakang seperti istri Lut, tapi dia tetap melihat ke depan, melihat kepada Tuhan, terus berjalan di dalam terang Tuhan. Ini menjadi tugas kita sebagai Permata. Ya, teman-teman Permata, ini dia dua diskusi si enggo ibahas kita. Kata Dibata enda jadi pergegeh man banta. Mari semakin hari, semakin semangat kita menjadi misi-misi Allah setiap saat dan setiap hari. Terpuji nama Tuhan. Mari kita bersatu di dalam doa. Kita tutup PA-nta enda. Mari ras-ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min,